Kasih. Bayu, tebal kan? Nggak tahu nanti menyuruh pas gitu. Kalau Saya pertama kali juga coba, ternyata agak santai saja. Memang ternyata sulit ya, tidak semudah mindsetnya kita. Tapi very fun. Terima kasih. Lebih susah daripada Free Fire ternyata. Pokoknya ya lumayan lah sensasinya, kita dapat sensasi itu. Jadi walaupun memang tadi saya belum merasakan bagaimana menembak dan ditembak gitu, saya tidak rasa itu. Cuma saya terhalang sama sepatu saja tadi, pengen main lagi, cuma aduh tidak mampu lutut. Tapi ya, alhamdulillah mudah-mudahan sensasi ini ada gabung lagi, bisa menikmati lagi nanti. Terima kasih banyak. Nah, kalau saya ya cukup terkesan, seru. Saya kalau ibarat kayak ML, pas tembak satu datang semua. Terima kasih. Silakan, yang satu lagi siapa namanya? Swadi. Ya, Saya pengalaman pertama juga main begini, lumayan asik juga. Oh, boleh sekali, kita tunggu itu. Sekali lagi, Siap. kedua Saya kali terima lagi. kasih banyak teman-teman. Kalau kita juga ada menua, biasa kita bantu menua, tapi menua untat. Kemarin kita kasih fasilitasi untuk penggunaan unit karena mereka bikin pameran, standnya kita dilibatkan. Ya, kalau saya pertama kalinya juga merasakan sepak tembak ini, jadi tertarik sekali. Terima kasih banyak. Mau mengaku dimaklumi, dimaafkan. Kemudian pun kalau kita kena atau mau mengena, kita saling memaafkan. Di sini selesai urusan di sini tidak ada lagi. Jadi di sini kita memang untuk cari silaturahmi. Dendam nanti. Dendam tidak ada lagi dendam antara kita. Tapi kalau batende bapak di sini bagara, kalau sebelum main boleh. Tapi tidak boleh misalnya pada saat bermain kita bacot, tidak boleh. Pada saat sudah teriak go itu berarti kita sudah mulai permainan, itu tidak boleh ada lagi suara-suara selain arah-arah komando. Jadi kalau misalnya di sana di mana tidak boleh. Ada yang bahasa yang bisa memprovokasi. Oke, saya berharap teman-teman tidak sampai di sini. Kedepannya kita masih tetap main. Kemudian kalau berminat, karena ini maklum ini kalau jaraknya tidak terlalu jauh, karena memang harganya juga.